arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerle zengin sosyete sosyete oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet. 3 renk var ama yeşil renkten sadece bir tane var arkadaşlar. O da Beyza'nın. Evet, hadi açmaya başlayalım. Bu arada akşam misafirlikteyiz, salonumuzdayız arkadaşlar. Ben Videoları başlıyorum. Ben Hayır, başlıyorum. fark etmez. Hani video süremiz az çünkü Evet, arkadaşlar. sıradayız. Onun için Ben de şuradayım. açamıyorum. Arkadaşlar bu arada biz bütün video malzemelerini saklıyoruz. Hiçbirini atmıyoruz. Ben açmadım. Ben de açmadım. Ne, yırtarak açayım mı? Evet. Hayır. Ben canıma. Adam da bütün paketi bantlamış ya. Evet, merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Ne çıktı? Aa, bir tane böyle çok şirin bir tane ayıcık çıktı. Aa, Pardon arkadaşlar. evet, Bir tane böyle bir şey. Arkadaşlar bana kertenkele çıktı. Aa, bu ne? Anlamadım. Ama sanki çok şey. YouTube'dan ne? Balon. Biriktir Balon kazandım. çıktı bende de. Para hediyeli. Ben de arkadaşlar para hediyeli Bunu bir şey kazandım. en son açacağız arkadaşlar. Şöyle bir Aa, tane bir asker tane- var. Aa. Bende bu çıktı. Ama senin Ben de. kalbini açıp üfleme. Evet. Başka, Aa, arkadaşlar çok çıkmış forvet. başka kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben ikinci açıyorum ve kutumu Bunu böyle aşağı aşağı koyalım. bırakıyorum. Beyaz kutusunu aşağı bırakacaksın. Evet, sıra bu. Aa, iki tane. Arkadaşlar. Tiksindim. Aa, sende bunlardan iki tane çıkmış. Bunlar benimki. Hayır bakacağım. Tamam. Evet arkadaşlar video süremiz çok kısa arkadaşlar, bu yüzden sen çok özür dileriz. Beyza ikinciyi açtın mı? Evet, ben açamadım. Arkadaşlar Beyza iki tane böyle saat Değişik. çıktı ama bu taraftar değil çünkü. Açar mısın? Tamam hemen. Sen de Zeynep şunu aç. Şu bu mu? Hı. Merak ettim de. Ben de para hediyeli diyor arkadaşlar. Belki verdiğimiz parayı geri alırız. Tanesi 2 liraydı. Fenerbahçe. Bu ne be? Zeynep 2 tane çıktı sana bundan. Maruka. Dur ben bakayım, bunu inceleyeyim arkadaşlar. Ben de anlamadım. Birden 10'a kadar biriktir. Oha, saat bende kazan. 2 tane de bunlardan çıktı. 2 Arkadaşlar tane bunlardan bundan. 10 tane biriktirirsek arkadaşlar tam arkadaşlar 10 tane bundan kazanacakmışız. Aynen. Arkadaşlar Saatten. bende 2 tane bunlardan çıktı. 2 tane bundan çıktı. 2 tane bundan çıktı. Çok şanslıyım. Beyza. Arkadaşlar Beyza'nkileri gösterelim. Böyle. Şu açım. Evet arkadaşlar ben göstermek istiyoruz. Benim Aynen. böyle. Benim 2 tane bunlardan çıktı. Böyle çok Böyle şirin. arkadaşlar. 2 tane 5 euro. 2 tane bunlardan bir tanesi Derya, bir Evet, tanesi de Böyle Maşuka mı ne? iğrenç böcekler çıktı böyle. Ben de Beyza'ya ip ve balon çıktı. çıktı. Evet arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. bunlar bisiklet kazandırıyor. Bu 24 Arkadaşlar, çok yaklaştı. kanala abone olmayı, like atmayı ve yoruma beğendiyseniz daha devamı gelsin diyorsanız beğenin arkadaşlar. Aynen. Like. Ne kadar beğenini Yorum görürseniz- yazmayı da unutmayın. Benimkinin içinde resim var. Resim var.